Hurian itu hata, tak buka mapar minggu tadi mana koton. Songri mana orang ruas do, namang ikuti siapa kas tabi. Dulu bertangi yang nahom maita. Amin. Tabuji matu hata, mari de maita sia buku ede 105 ayat sada doh 2. Mar hite-hite gori de bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni to di porbaria, na to mapalangi dohot tanoon. Amin. Disuruh de bata do anak na gawe pardenggan taringot tudo satta. Hamu ali akadongan, molo songoni dia holongi de bata hita, iko do hita masih holongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan, amanami na di madu kijang. Mau liate maruanami tuho, ala di leokodo anakmu na sasada itu hami, jala di balua ho hami siang gonggoman ni sibolis. Upang ido hami tuho, seramoti hami di bagas hatam, asa margugo hami, jupa masa hasusaan dohot hagugutan. Saya sama dosa nami, dohot pangalasion nami, dihatam nabadiai. Saya parbadiai ma rohanami marhite-hite todim. Jala pamasuk kami tuang uluas sogot. Asa pijun nami ho, disiro disaliling-lingna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangyo kamuma patik ni debata di minggu tasadarion. Ima siap patik parjolo, sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo jahoba debatami nina debatatta. Dan jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahun. Dan jadi ganaonmu. Jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di manua gijang, doot na di manua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di turu ni tano. Yang ko tunggabe si sobaon, manang sioluan. Patik patuluhon. Dan jadi dohonong gori debata, yang ko soture dalanna. Ayo na hum na dosogot akan nama sineang di gowarna. Patik popaton. Ingko tamu ma pabariahon ari minggui. Dina onom ari ma ulahamu nasasi ulommu. Alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni jahuba di batam doi. Dan jadi ho mangula anggo dinar sadari. Manang anak mupe manang borum. Manang naposom lai-lai manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisini huta ni halak pe. Namangibati hutam. Ai dina onomari do di topa debata, langit, tano, do laut, dohot nasa isina. Dungi, maradiam do ibana diari papituhoni. Dibani do ubahen, na di pas-pasu debata jahuba. Ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik paimahum. Ikon pasangapumu do naturasmu. Asa mertua ho. Jala leleng mangulu di tano na nileon di jahuba di batam di ho. Patik paunopon. Unako mamunu. Patik papituhon. Unako manglakuk. Patik pawaluhon. Unako manako. Patik pasiyahon. Unako olu makatidakon. Hata na sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon. Dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongam. Dan jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongam. Manang naposona bawa. Manang naposona buru-buru. Manang lubuna, manak kudana. Manang diape ugasan ni dongam. Behado padok ni debata taringo tu patik pasapului odo. Audo jahuba di batam, na di batatta. Pargugur na suatu dosan, jala parimas. Sai dulu honokku do dosa ni ama-ama, tupino parda. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut papaton. Pino pari akan asugu roha diau. Alai asido rohaku, diakan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau. Naso mangalaosi, patiki ima sahatna atau ngerak mangidugugu mahita atau mata debata la mangulau patik nai matang yang mahita ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulau nahu bartu patik mi amin.
tapau du bema rohata dia depan di debata, tato poci ma dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na suatu dosan, sitopa nasana dong. Paruhum na tigor, na makuhumi jolma manusia. Na rodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana hula hami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami na rohai. Nak sian pakation nami na soture. Rodi pangalion nami di hisap-hisap ni roha nami. Na tama situtudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai nata sosol bagi dohami nuaing alani. Asima roham dihami ali di batanami. Perdenggan bahasa jala parisi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Sesama dosa nami saluhutna, sesungguli maroha nami, asa muba roha dohot panglason nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Tapi gimana hata baga-baga taringot tuhasian di dosa. Adong do dihita si Tuhan di malim nasongoni. Na hudul di siamun ni bangsa ni hatongamon di bandua gijang. Di bawah ini terbani-bana do panguluhon. Rodi ujungna akan nasadok. Rotu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong. Asa ditangakon nasida, asa ngapon mali batana gijang. Amin. Tapi gimana kor lansia?
silang di sini namaku kau padosai nang berkodosang saidoi disabui dosang ilang ulu nagu mogodo Tuhan nungazau dilihat musuh Ingas dodiman roh aku nuang Yesus domarmu nang di sini dimurid nuai roh aki Tabigi mahatani debata di minggu tasadarion ima sian pesalmen 50 sada memuka mesian ayat sada 110 pesalmen 50 sada ayat sada 1 ayat 10 tajahama mar soring-soring ede siasi Daud Ujuna roh panuhiran sinatan manopot ibadah duli parjolman ai betseda asima roham diau ali debata obar tudenggan di basam saya sama akka pangalasyokku obar tu godang ni asini roham betul ia situ maahu guri sian acara dalapannya maahu sian dosa ainunga huboto akka pangalasyokku jala setong di sotson di jolokku do dosaku ropak dosa minggu awal dosa dalara situ turo di matamu lawan satu panamu di bagasan pandokamu pitani bagasan kampungmu tongodo di bagasan hato doau tubuh jala di bagasan dosa di jako dainang au sitong ni roha di bagasan gotong mon longon atong pabotohon ma habisuang di bagasan roha sai urasi ma au sia dosaku marhite-hite sanggul asatung ia sau sai budi ma au asa sumaksak au sian itak sai bat budi ma hot au senang las ni roha sama dulu bolok huli akanau ima sahatna martua do akan atau mangihon hatani bata jalan nau peopsa amin arede kur amai ulesada nada marede kur ulesada
taha tidak ko maha porseotai, songon na hina tidak kon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit doho tanoo. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuon ni si Maria, na gabi-gabi asiaton di porbadia andorak soa bubuan. Ido tuhata, na tumau napi, di panguman ni silatus, nama terpajal do ibana di kinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu syamu ni debata Jahoba, amanai pergugo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamula sogo tu tanon, makuhumi halak na mangulu do namate, au porsea ditodi porbadia, jaladong sara huria na badia. Uria topan Kristen akada beti. Do dia sani dosa. Do dia tai nama do ngurusut. Do dia nguluan nasora sudah. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu 13 Dung Trinitatis tanggal 11 September 2022. Topik Minggu. Di halamohon debatado hamu baon ni roha. Kosong sada gerakan Rp1.000. Marhite tiktingon toktong do sosoan ni ruhuriata. Asa talehon marohata manupahi pelunasan hutang dana pensiun HKBP marhite gerakan Rp1.000. Tapasahat mai tu poti nang di parade ni huriata di pitu ni gereja tahun 02. Pendaftaran CD periode 2022-2023. Pendaftaran tunanaing marguru malua tu tahun persiajaran tahun 2022 sahat tahun 2023. Gereja membuka pendaftaran baru tahun 2022-2023 alani pinangi do tusude ruas nanaing dohot marguru malua asa mandaftar matu sekretaris huria di kantor gereja laos diboan mas surat pengantar sian situa wilayah nabe dohot fotokopi akte baptis 1 lembar. Perguruan direncanahon di awal bulan Oktober tahun 2022. Jala pertemuan perguru malua dohot natoras rap dohot pandita direncanahon di hari Kamis tanggal 20 September 2022 jam 19.30 WIB di ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. 03. Rapat evaluasi kerja. Di Patupa Huriata do Marhite Perhalado IMA rapat evaluasi kerja program dan anggaran tahun 2022 Imana di Patupa di hari Rabu tanggal 10 September 2022 masuk pukul 18 WIB. Pinangido tu sudah perhalado asaro mandohoti rapoti. 04. Kebutuhan pakebasion atau pelayanan. Lahu mendukung narikot manang kebutuhan mendesak tu pelayanan ni huriata, pelayanan remaja, ibadah khusus, sekolah minggu. Dia perluhon jala di para deon ni huria ma sahatopna pengadaan gorden gedung lantai atas 1 keyboard Yamaha PSR SS700 2 unit infokus dan proyektor dan 5 unit speaker aktif 12 in. Marhite tiktingon ukap do huriata menjalo pelian berupa barang manang materi jala boy ma di pasahat marhite parhalado wilayah manang kantor huria. 05 pelian marhite barang. Di jalo huriata do pelian marhite pengadaan barang. A. Sian NN. IMA pengadaan gorden vertikal dohot pemasangan di gedung fasilitas lantai atas.
B. Sian NN, IMA, sada unit infokus lahu mendukung pengajaran remaja di gedung fasilitas lantai atas. Maulate madi pasahat huriata, sailam ditambahi debatama pasu-pasu di sude keluarga na pasahaton. 06, pertangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang na mandohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 10 September 2022, IMA wilayah 10 sada. Asare tamaro tu gereja, jala pinangi doma asa sude hitar ruas mangihuton pertangyangan di Bagasta B secara live streaming. Asariama hita mandohoti pertangyangan ini, jadwal pertangyangan wilayah boy mata jaha di warta jemaat na adong di hita. 07 Dewan-Dewan, 07 sada Dewan Koinonia, 07 sada pelantikan pengurus PPD periode 2022-2026. Pembartu surat Amang Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, dohot haputusan ni rapot priorisasi PP Sadarion dipatu pada pelantikan pengurus PPD periode 2022-2026 namaringanan di HKBP Taman Mini. Pengurus Natar Pilit, Ketua Umum Nyonya Sandra Huta Barat Boru Sida Butar, Sekretaris Nyonya Silvia Pasaribu Boru Sirait, Bendahara Nyonya Reni Sinaga Boru Siagian, Wakil Bendahara Nyonya Desi Manurung Boru Damanik, anggota Wakil Ketua Wilayah Nyonya Rotua Dewi Simangunsong Boru Tambunan, Nyonya Reni Sihaan Boru Tobing, Nyonya Leli Manurung Boru Sitanggang, Nyonya Hermina Siagian Boru Napitupulu, Nyonya Tince Tambunan Boru Pangaribuan, Nyonya Marida Nenggolan Boru Manulang, anggiat mamardalan acarai dohot denggan jalabahen hasangapan di Tuhata. 07 sada 2 seksi ama. Marhadomuan tu parheheon ama tabi gema sosialisasi sian seksi ama dung sidung tiktingon. 08 Namar Bagas, 08 sada tik baduahon. Neng manjalo pasu-pasu perbagason ma Johannes Mikael Dixon Lumbantoruan ST, anak ni Amata, Situan Insinyur Epson Lumbantoruan, Tubuh ni Inata, Siti Maniur Boru Nababan, alamat Jalan Pelapa 11 nomor 10 lalu RT 007 RW 005 Pasar Minggu wilayah Onom. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Oroana Erpina Septiani Boru Nababan Sarjana Ekonomi, Boru ni Amata Harles Nababan Sarjana Ekonomi, Tubuh ni Inata Flora Lisa Boru Simanjutak. Ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Alamat Puri Citayam Blok C Sada nomor 10 Sada Permai Rawa Panjang Kota Depok. Pamasu-masuan patu paun di hari Sabtu tanggal 17 September 2022 pukul 8 WIB di gereja HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 082 Ting Parjolo. Neng manjalo pasu-pasu perbagason ma Andreas Wahyu di pendapotan Hutapea, anak ni Amata Dr. Andu Sabungan Halomuan Hutapea Mkom, Tubuh ni Inata Dr. Anda Nurmaida Boru Gurning, alamat Jalan Musawara RT 03 RW 01 nomor 5 Ragunan wilayah 12. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Angelia Kusuma Putri Boru Gurning, Boru ni Amata Andri Kusuma, Tubuh ni Inata Peti Susan. Diain gabi anakon ni keluarga Frans Batara Gurning, Inata Juliana Tama Boru Hutajulu. Alamat Jalan Musawara RT 0 Tolu RW 0 Sada nomor 5 Ragunan. Ruas ni HKBP Gading Serpong Resort Serpong. Pamasuk-masuan patu paun di hari Jumat tanggal 27 September 2022 pukul 9 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni Huriata, boy mata jaha di tikting nang di parade Huriata, songonima tikting dihita di bagasan saminggon. Partikianon pinasahat matu seksi ama pasaton sosialisasi.
Shalom. Yang kami hormati Pendeta Inang Rospita, para halado dan seluruh jemaat yang kami kasihi. Kami dari Panitia Parheon Ama ingin mengajak semua ama untuk ikut dalam Parheon Ama. Adapun acara yang telah kami susun antara lain terdiri dari gotong royong, donor darah, pertandingan seperti tenis meja, catur, dan khususnya untuk keluarga muda atau ama Naposo ada pertandingan futsal. Kemudian ada penutupan di tanggal 13 November 2020. Untuk itu kami mohon kepada seluruh ama HKBP Pasar Minggu agar ikut serta dalam berpartisipasi dalam kegiatan Parheon tersebut. Catatan sebagai berikut, bila mana ada yang belum jelas bisa menghubungi Sintua wilayah masing-masing atau panitia. Terima kasih. Nyanyi ya? Nyanyi. Iya. Nyanyi. Di sini nggak ada tulis. Di sini nggak ada tulis. Gila dong, tak harus tulis itu.
Mari demeta, papungun pilihan parjulu 22.
tolu. Kona suruhanmu ayatam somagopo dungiho ut manogu dongaki manopoto kai ma Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata nama makulingi hita ditongani par minggu tasadarion dienet sian Lukas bidu 15 ayat sada sahat rodi ayat 10. Hujahama dihita tapai huti hutma di bagasan rohat tabi. Dungi di pasol hot torop aka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma aka parise dohot si boto surat. Ia hatana sida. Dijak konodo aka pardosa. Pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabedi hatahon ibana ma upamaon tu nasida. Ise hamu sahalak par biru-biru 100. Anggotar depar sada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang laho mangalului naso taridai paima jupangsa iadung dapotsa dia pehon ma tu abarana sian las nirohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena dohot hobar hudulna di dokma tu nasida. Marlas ni roha mahamurap dohot au ala jupang au biru-biruku naung magoi. Hudokma tuhamu sumatu sido gumodang las ni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak na olo paubahon rohana asa mida sia pulusia partigor nasopola paubahon roha nasida. Adong ma ulaning paropuan namar hepeng 10 hupang anggomago sada siani naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagoi paima jupangsa yadung jupangsa di papungu ma aka ale-alena dohot hobar hudulna madok marlas niroha mahamurap dohot au ala naung jupang au hupakku namagoi hudok ma tuhamu sumatu sido masalas ni roha di jolo ni aka suru-suruan ni debata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana disima sahat ni hatani debata horas madihita hatani debata nama makulingi hitan waeng di tonga-tonga ni par mingguota hamu amanami inanami namar parsaoran di bagas joro ni debata songoninang amanami inanami nama dohoti parsaoran par mingguon di tonga ni bagas nabe marhite live streaming ditogihon dohita songonakana porsea nama dok dirita sisean ni Tuhani
asa ganup pari ganup tiki olo hita paubahon rohata. Ai di halomohon debatado ganup na olo paubahon dirina diadopan ni debata. Totu molo taringot tuna agoan manang kehilangan sialdo pakilalaan. Olodo gabe jut roha. Olodo gabe muruk. Olodo gabe gelisah. Olodo gabe kesal pakilalaan. Manang agoana hapetahoi. Kehilangan apapun itu, pasti perasaan-perasaan itu kita alami. Tadok majolo rupani hamu amanami inanami, molo agoan dompet hita, kehilangan dompet yang mungkin isinya ada uang, ada KTP, ada SIM, dan lain-lain sebagainya. Mukira adong surat lo sungisi, ya kan? Totu boy do gabe busi saon hita. Kita menjadi resah. Boy do gabe talului, tahingot-hingot di dia manuaing persilap ni. Di dia manuaing madabui, manang di dia manuaing tertinggali dompeti. Ala memang boy do gabe pitor suan di bagasar rohata molomagoi sude maul nai museng manguruson dohotakalan na asing. Tapi lepas dari situ hamu amanami inanami pasti do memang jutiam marohata kesal mahita sialhiam mapakilala ata molomagoi. Alanido sahita lului mai molotahilala hiranata peak ko don waengi di dapur boy do hita bolak malik mahita tu dapur mangalului tabongkari sude. Manang molotahilala tabai di lamari boy do akka bejui pihak kabiti sudah tabongkari muse atau lain sebagainya. Songonima usahata, songonima girgir nirohata mengalului asa jupang, asa dapot kita muse. Alai dung dapot macailah siam marohata. Boy do alalas nirohata gabe berkucing jangi hita itu kan melompat-lompat kegirangan. Maredei hita. Sangkin senangnya yang hilang itu telah kita temukan kembali. Alanido, aladangolo hita agoan, rasa sial pakilala ajut ni roha, kesal, muruk, busi saon dan lain sebagainya, ido bena sai tajamot todo manangaha na adong di hita. Kita pasti akan menjaga dengan baik. Kita pasti akan berhati-hati. Kita akan waspada tentang sesuatu apapun yang menjadi milik kita. Alanido huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Domu tulas ni rohai dotong na jupang hita nuaeng ditongani turpukon. Las dorohani Tuhan debata. Las dorohani Jahoba molo jupang muse akanau sanga magoi. Las dorohani Tuhan debata molo jupang muse akanau magoi, molo mulak muse akapardosai, molo olo muse akapardosai, manadikod dosana jalaro madapoton Tuhani. Olo paubahon rohana, olo paubahon dirina, ganupari, ganup tiki. Imana taidan waeng sia turpukon hamu amanami inanami. Di pabotohon do tuhita marhite haroro niaka si jalobeo dohota kapardosa napajonokon dirina tu Tuhan Yesus tumangihon hatani Tuhan Yesus ujui. Si jalobeo dohota kapardosa Roma dapoto Yesus jalarade rohana manangihon hatani Yesus ujui. Bagaimana penyambutan Yesus? Tentu Yesus sangat senang.
Lacia dorohani Tuhani majakon haroro ni si jalobeo dohota kapardosai. Alai di tonga-tonga nilas ni rohai, gabe adong dona gelisah, gabe adong dona busi saon, gabe adong dona marungut-tungut hati hai. Ima halak parise dohot si boto surat. Mereka marah, mereka bersungut-sungut. Puasa di jakut Yesus kapardusai. Si jalobeo kapardusai di. Puasa ulu Yesus rak mangat do talaki. Kenapa Yesus mau? Mau berbicara, mau didekati, mau makan bersama dengan pemungut cukai dan orang-orang berdosa itu. Puasa. Allah memang molo mangihuton akka parise dohot si boto surat, naso jadi doboi marsaor nasida dohot halak nani rajuman nasida be pardosa. Si pasidingot doi jaladang boirap hudul, dang boirap mangan, dohotak kapardosai. Alania asa unang gabe ramun dohot nasida. Asa unang ramun habadiaon nasidai. Songoni ma pangatusion niaka parise dohot si boto surat hati hai. Dan ternyata itu yang mereka ajarkan kepada orang banyak, kepada orang Yahudi ketika itu. HP sasitongna mereka berdosa adalah menurut ukuran dari orang Farisi dan ahli-ahli Taurat itu. Ai dirajuminasi dado sasitongna memang bahwa Yesus itu adalah seorang guru. Nah totu soboi rapak dohotak kasih pardosa. HP diturpukon Suhardo najupang nasida. Justru yang sebaliknya yang terjadi. Yesus menerima orang-orang berdosa itu. Yesus menerima orang-orang yang dianggap berdosa oleh orang Farisi dan ahli-ahli Taurat ketika itu. Jadi berbanding terbalik dengan apa yang mereka ajarkan, dengan apa yang mereka pahami yang diperbuat oleh Yesus. Mereka menutup diri dengan orang-orang berdosa itu menurut mereka, tetapi justru Yesus membuka tangannya lebar-lebar, menyambut mereka dengan sukacita. Ido ubena mabege ungut-ungut ni halak parise do tak kasih boto surati di bari tahun Yesus ma dua upamaon ditongani turpuk tahun. Biru-biru namago dohot hupang namago, domba yang hilang dan dirham yang hilang itu. Asamarhitei gabe ukapma panatapan pangatusion pemahaman ni halak parise dohot si boto surat hati hai. Nah parjolo hidup mena di patorang Yesus taringot tu napuna biru-biru yang kehilangan satu domba dari 100 ekor dombanya. Ditadikon parmahanido biru-biru nasia pulusiai di ladang jalalao do ibana mangalului sada biru-biru namagoi. Tentu diturpukon dang pola di patorang di pabotohot tuhita sadia leleng do parmahani mangalului biru-biru namagoi. Tetapi yang pertama yang mau disampaikan di sini adalah bagaimana cinta kasih holong ni rohani parmahani mida biru-biruna namagoi. Ido pena dia berusaha mencari mangalului ke segala sudut mungkin dilului parmahani doi biru-biru nai. Alani dohamu amanami inanami didok diturpukom memang usaha ya, pekerjaan
holong ni rohani parmahani maradopon biru-biru nai di patuduhon doi marhite nama cailas situ tu rohana usaha itu berbuah gabe jupang do biru-biru nama goi gabe jupang do biru-biru nama goi idu bena gabe marolo-polo todina marlas ni roha ibana sampai didok dia pehon parmahanima biru-birui tu abarana ala nilas ni rohana yang meletakkannya di atas bahunya karena gembiranya. Ngajupang be biru-biru nama goi. Dakkolani tahe malah didok diturpukon dung mulak tu jabu di paboa dolas ni rohana itu aka ale-alena dohot tetangga di goko donasida asaboi nasida rap marlas ni roha ima luapan dari sukacita karena sudah bertemu dengan dombanya yang hilang itu. Sarupa dotong dohot sahalak paropuan na agoan hupangi dilului do digalaki bali itu dilului isapui nina isapui anggia cupa tapi dia terus berusaha dang madele ibana dang madate ibana dia tidak membiarkan udahlah kalau hilang-hilanglah ini kan masih ada yang lain tidak tapi dia terus mencari akhirnya cupangan songoni matong las ni rohana dia berbagi sukacita itu dengan orang lain di jauh di kokon rap marlas ni rohana sida nunga jupang be biru-birui nunga jupang be hupang nama goi alani dohamu amanami inanami nadua upamai dosdo lapatanna domba yang hilang dan dirham yang hilang itu sama maknanya sama pesan yang mau disampaikan kepada kita songonakana porsea hita tu debata imalaho pabotohon lasni rohani tuhani majakon naung sanga mago ima akapardosa naolo paubahon rohana. Yesus mau memberikan pelajaran kepada orang Farisi dan ahli-ahli Taurat itu. Argado di debata akapardosa naolo paubahon dirina. Bahkan itu lebih berharga dari orang-orang yang mengaku dirinya percaya kepada Tuhan tapi tidak pernah mau merubah hidupnya sama sekali. Umarga doa kapardosai naolo paubaho dirina naolo paubaho rohana naolo paubaho sadok pardalanan ningoluna ro tuado pani debata martibakko nakahalak nasai madok dirina porsea si huto debata tetapi dia tidak menunjukkan tanda pangihutononna tu debata. Hamu amanami inanami nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Biru-biru dohot hupang nadi upamaon. Ima gobaran nihita jolma pardosa. Gobaran nihita jolma namanibil siadalan ni debata. Namanudalhon debata alai naolo paubahon rohana. Asa ido na pinatorang ni Jesus dinaro akasi jalobeo dohot akapardosa pasol hotod dirina tu Jesus di bagasan turpuk taon. Jalataboto dohamu amanami inanami satu misi ni tuhatta Jesus rotu portibion ima lau mangalului lau majou lau paluahon hita sude jolma naung sangamago ala ni dosai asa bertobat jala jupangan hangoluan hitaon. Itulah salah satu misi kehadiran Yesus di tengah-tengah dunia ini, mencari manusia berdosa itu, memanggil manusia berdosa itu, dungi paradehon haluaon, menyediakan keselamatan bagi setiap orang yang berdosa yang mau bertobat selagi Tuhan
memberikan waktu hidup di tengah-tengah dunia ini. Alani doa haman waeng nanaeng dohonon nitur pukot tuhita hamu amanami inanami sada nama cai takas naboi taida siantur pukon ima ia haluaon manang keselamatan dada terbatas holan tu sebagian jolma tu sebagian halak manang holan tu sekelompok orang, tetapi keselamatan itu, kehidupan itu diparade debatadoi tu sude horong ni jolma di tonga-tonga ni portibion. Tuhan menyediakan keselamatan itu bagi setiap orang. Tang maribar, Allah tidak memilih-milih orang. Holanodo dipangidohon debata. Asa jupangmu hangoluan, asa jupangmu haluaoni. Olo maho mangolu rap dohot Tuhani. Jala molo ngamani bilho, nunga terlobang ho, nunga tersesat ho di pardalanan ningolum, nunga mardosa ho di rajumi roham, nunga sai manudal honde bata ho di rajumi roham, nunga jumojot ho mangulahon nasohina lomohon di rohani debata, saleleng di parngoluamon. Olo maho di pai baru Tuhani. Olo maho merubah pola pikir, merubah sifat, merubah pemahaman, merubah seluruh kehidupanmu untuk hidup sebagaimana yang Tuhan kehendaki. Sebab apa? Sebab Tuhan tidak mau salah satu dari antara kita ini pun mati. Tuhan tidak mau salah satu dari antara kita ini pun menjadi pewaris dari kematian yang kekal. Tang di halomohon debata hamagoata, alai hamumulak tado di halomohon debata, ido bena di hati dakon panurirang Yeheskiel. Tung nasolomodo rohakumida hamatean ni halak parjahati, soikon mida hamumulak niaka parjahati, tumadikon dalanna asamangulu ibana. Sekali lagi Bapak Ibu Saudara yang terkasih, Allah kita yang penuh cinta kasih itu, nama kaholongi hita songoni balga, songoni baga, songoni tibona, takea di halomohon hape hamateata, alai hanguluata do di halomohon debata, ido penasai di surirakon tu hita hatana, asalam manada hita di dosata, asalam manada hita di debata, asalam manada hita di asidot holong di rohani debata, dungi roma hita mangoku di hadapan di debata, perdosa nagodang duau. Bedia anggo ho ali debata. Molotung alani dosaku donian dang tama roau manopoto tu bagas joromi, dang tama au dapotan pasu-pasum, dang tama au marhahi pason, dang tama au mula-ulaon manangaha di pardalanan ningulukon. Molo alani dosaku nagudangi, alai ala asini roham, idona patau honau ron waeng marsaor mangalului ho, manangi hon ho, asa dipakulingi ho au Tuhan, anggiat adong hamu bauni diau. Alai ala asini roham do ale Tuhan, nama pahenau rotolap majauhon goarmu nasun badiai. Mengaku dosa dia dopan di patau, pahusor-husor honi dungi macalo hasesaan ni dosai, ganup minggu doi hamu amanami inanami, sai dicahahon dotu hita, baga-baga ni depata taringot tu hasesaan ni dosata,
Hatani debatana sai memotivasi hita. Hatani debatana sai mangalehon poda nauli tu hita. Hatani debatana sai margogoho kita. Hatani debatana sai patuduho nakahahura ngata. Asalam tapadenggan pardalanan ningulu taon. Arian dohot borngin. Ganup mari, ganup tiki. Hamu amanami inanami. Alani molotung nuaeng di jauhon hatani debata tu hita. Tapasiding masifat manang pangalaho songon halak parise dohot siboto surati nasai menghakimi madok na humaliang na pardosa hapai diri na pe pardosa na utusa do. Tapasiding mapangalaho nasai menghakimi na humaliang hita. Nasai paroa-roaho na kahahurangan kesalahan hajahaton niya ka na humaliang hita. Tapasiding maroha nasai patudu-tudu halak dia kahahurangan na dia kadosana. Alai gumodang mahita mamereng dia kahahurangata dia kahasalaata dia kadosata maradopo dongata jolma tarlumobi maradopon Tuhani. Sayo manaeng tapahusor-husor hamu amanami inanami. Ala memang say jumojo do pangalaho si songoni mapahe gaor. Say jumojo do pangalaho si songoni mapahen parsalisian. Say jumojo do pangalaho si songoni memporak porandakan akapar saoran. Gabedang jupang bedisidame dohot lasni roha. Songon halak parise dohot siboto surati. Asai manggaori parsaoran ulaon ni Tuhan Yesus hati hai. O magabi soso-soso dihita hamu amanami inanami. Molo taboto hahurangan ni jolma. Molo taboto kelemahan ni jolma. Molo taboto pangalaho na soture ni jolma. Tangpola. Kita tidak ada hak untuk menghakimi orang lain. Alai dia do ulaut tadi dok Tuhani. Pakulingi, tangiakon, paingot, picang dohot denggan, marojahan sian hatani depata. Ido di dok Tuhani tuhita, songon tugasta, naporsea, sisean ni Tuhani. Tada holong ni rohata, tada naung tajalo holong ni rohani debata, di tonga-tonga ni parenguluo taon, hamu amanami inanami. Jangan pernah seorang pun dari antara kita ini merasa diri paling suci, paling kudus, nabadia. Ainu ngatadok marhite edetai pardosa nagodang doau badia anggoho. Dangadong nabadia sahalak pesian hitaon. Tidak ada dari antara kita yang tidak pernah melakukan kesalahan amanginang. Kita mana uboto. Kesalahan apa, dosa apa, kejahatan apa yang kita perbuat di dalam kehidupan kita ini. Alani do mulak mahita hape, tutonani di bata. Molomar salah au, molomar dosa au, Roma au mangokui tua dupan ni di bata. Molo huboto dosa ni dongaku, Roma au pahingoto ni mamicang ni manogu-nogui asamula tumudalhon dosana nagodangi imaulauta. Aladakolak kita be malua amanginang, dohot madongata, dohot madahumaliang hita malua gabedapotan hanguluani. Las marohani debata majakon hita. Las marohani debatama mereng hita, lam diuseho debatama pasu-pasuna di pardalanan ningulu taon. Molo olo hita pai baruho dirita, molo olo hita marhamu baon di tonga-tonga ni parngoluo taon. Rap mahita hamu amanami inanami. Tapasiding ma akan naroai, tapasiding ma aka pargutu-gutuoni, tapasiding ma aka parungutu-ngutoni, alai sai tajalahima. Nauli na denggan padok ni depata asarohita tuadupan na sun badiai madai akalas ni roha. Amin. Mauliah tema Tuhan di pasaor ho hatam di tonga-tonga nami paingoton hami argado hami dia dupanmu ali Tuhan
Molo tumpe jolma pardosa hami, alai sai di hasi holi hodo hamu mulak nami, manadikon dosa hajahaton nami i. Molo hurimang-rimangi hami Tuhan, dak kabilangak kami be, takkang ni rohanami, jugul ni rohanami, maradopon ho, nasay mangulaho nakana sodenggan hami di pardalanan ni ngolo namion, alay marula kula kali Tuhan, di patuduhon hodo asini roham dohot holong ni roham maradopon hami, marhite hatam nasay di suarahon di tonga-tonga nami, sihol roham mulak kami maradopon ho, todim to di porbadiai mama nugu-nugu hami ale Tuhan paingotok kami, asasai homa ale Tuhan huda poton hami, olo hami paubahon roha, pikiran diri nami saluhut natahe, asagabe hina holongan ni roham hami, ganupari ganup tiki, pasu-pasu mahami saluhut na ale Tuhan naung tumangihon hatam, pargugoy mahami makanguluhoni di ngulu nami, tatap manang sude ruas ni huriam, sian namet-met sahat rodi naung mangudang, tarlumubi haka sudut na tumua, say homa mamasu-masu madongani hami saluhut na, dia kapardalanan ni ngulu nami, dia kaulaw nami si ganupari, manang tu dia pe hami mangalaka ali Tuhan de batatung mananga hape na niulan ni tangan nami, mamasu-masu mahosian habang sami, asa toktong marhahi pason marhagugoon, dapotan las ni roha hami ditongani parngoluon namion, pasu-pasu nang sudia kaparhalado ni huriam, asa toktong hami ali Tuhan patupahon na kaulaw nami songonaka na posom na hinalomohon ni rohami. Buhi hami saluhut na rap dohota karuas ni huriam patupahon na kaulaon pakobasion nami, asa marhite ulaw ni ali Tuhan marsangap magawar munasun badiai. Manatap manang hosian habang sami ali Tuhan di bata, dia karuas ni huriam na tongon di bagasan parsahitoni, asima roham Tuhan. Tabay madina sida pakirimon na mangulu, asa unang maddate na sida, unang maddele na sida, alay toktong marolo polok madasida le Tuhan ditongan niya kasi taonon, ditongan niya kaparsahitoni, na adong doho ali Tuhan manatap, jala mamasu-masu na sida saluhut na. Karuas mo ali Tuhan na marlas ni roha ala ni ulang tahun kelahiran dohot pernikahan, asima roha mali Tuhan di bata, tabay madina sida las ni roha, ganupari ganup tiki. Sesama dosa nami nagudangi, asalam tahu hami Tuhan, dapotan pasu-pasum di pardalanan ningolu nami. Amin. Mari dehitahu tapasahat ma peliata. Maka
krim mahita jongjong. Tatangya koma peliat tatu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasaat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinar badia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ulak mahamu di bagasan dame calo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.